Hari-hari meja Fatihah tahu kada hurufnya? 156. Kalau membacanya Maliki Yaumiddin, ma-nya panjang, itu 156. Kalau ma-nya pendek berarti 155. Maliki Yaumiddin. Boleh baca Maliki Yaumiddin itu dua, Maliki atau Maliki. Kalau pian dengar orang baca Maliki Yaumiddin, jangan disalahkan. Jangan babi bisa nyalahkan orang. Mam aja salah mamai aja. Orang ma panjang ma-nya. Nah dikam jam Maliki Yaumiddin. Bujur yang pun orang saurang nah hungang. Kita tahu di ilmunya man qalla ilmuhu katsura iraduhu. Siapa sedikit ilmu ketujuh nyalahkan orang. Nya orang sedikit ilmu itu dasar kayak itu tujuh nyalahkan orang. Dia hanyar pulang kayak ini aja. Awak kada tahu. Orang awak kada tahu tuh berenai aja. Jangan pati banyak pandir tahuan orang pada ungual. Berenai. Berenai aja pian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Wassalatan wassalaman ala sayyidina rasulillah sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'ahu dah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wasaddid lisani wahdi qalbi bijahil nabi wal ali usturakum ya ahlan darab wa ya ahlan batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur amma ba'd. Yang mulia para habaib dan para syara'if, ampun maaf ulun tidak menyebutkan nama pian satu persatu, namun kada mengurangi rasa ta'zim ulun lawan pian berataan. Yang mulia para alim ulama, guru-guru agama, terlebih khusus sahibul majlis, hadirin hadirat yang ulun hormati, yang ulun muliakan. Mudah-mudahan kita sabarataan selalu dalam curahan rahmatnya Allah. Mudah-mudahan kita barataan selalu dalam lindungannya Allah. Mudah-mudahan kita barataan dicatat oleh Allah sebagai hamba yang diselamatkan dunia sampai akhirat. Calangukan minta. Alhamdulillah wa syukur kita panjatkan kehadiran Allah. Malam hari ini kita bisa berkumpulan di sini, hadir, berkumpulan dengan para habaib, berkumpulan dengan para tuan-tuan guru. Ini satu nikmat yang luar biasa yang Allah unjuk lawan kita barataan. Terlebih khusus ulun pribadi bersyukur benar lawan Allah Ta'ala. Karena sudah lama ulun bermaksud, berniat, hati hendak tulak ke Handil ini, wabil khusus hendak ziarah ke makamnya al-alim, al-allamah, orang tua dari sahibul majlis. Sudah lawas ulun tuh hendak ziarah, cuman kendalanya macam-macam. Itulah, inilah, pancilah, tumbus, rinjing lah, miris, apa-apa kayak itu nah. Kada mau sampai ke Handil sini. Tapi alhamdulillah sampainya kita ke sini ternyata diundang langsung oleh anak daripada sahibul magam. Alhamdulillah wa syukur ulun kada kawa artinya mau ucapakan saking terima kasihnya sudah lawan Allah karena sudah menyampaikan langkah kaki ulun ke tempat ini. Syukur benar alhamdulillah. Puga pian terjejak Handil. Suah jajak Handil puga malam ini. Nah, pokoknya puga itu bang dah. Minta maaf celah pian mon burit basah diri ada. Oke, tuh pihak keciiran tuh hati.
Kasihan sih dan mon pinanya kada muat, pian babuat ke masjid aja, mon pinanya kada muat. Baka ka jalan di masjid to. Kasihan juga tuh lihatin nang kaciran kayak itu. Lalaki bisa berpanjang nada tuh. Kok berdiri masyarakat. Minta rela berita. Apanya aja? Gigirnya. Ada kelihatan kah? Ada apa? Suara mic kah? Ada tuh siapa dipanggil? Tuh apa? Tipe ke mate orangnya anak mate. Nya protes terus biar nya kada kabul hajatnya ya kayak itu. Tuh sifat nah, mic-nya mati juga nah. Tomat lagi taduh ya ujarnya. Tomat lagi. Nya tuh lagi marem tuh. Cuma ada kawa maatrit bemandak bakajut tuh kawa. Kenapa pulang mic-nya? Ada nah, apa bersabun. Sabun. Habis baterai guru. Nah, belagunya. Sudahkah? Nah belum ya. Ya kayak itu. Binian nih ahli protes ya bang. Anak awak adanya bila kehendaknya kada kabulnya kada ampeh. Nginto aja di mamang. Kada nampeh kehendaknya ada banunya badu mandak pandir. Alhamdulillah, syukur alhamdulillah malam hari ini kawa benar kita berkumpulan. Salawat beriring salam selalu tercurah terlimpah keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, para sahabat, dzurriyyat dan seluruh pengikut beliau ila akhiriz zaman. Hadirin sekalian yang ulun hormati yang biasa pian rutin duduk di tempat ini. Rutinan pian malam Kamis di sini. Ketika Allah menggerakkan hati pian untuk bisa hadir di majelis ilmu, itu berarti pertanda Allah menghendaki pian jadi orang baik. Dalilnya Nabi kita mengatakan man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Siapa orang yang dikehendaki Allah menjadi orang baik, rumusnya difahamkan dalam urusan agama. Pian hendak dapat ilmu agama bukan berarti pian guring di kamar langsung jadi orang alim. Kada mau nang kayak itu. Ilmu ini rumusnya didatangi, bukan ilmu yang mendatangi kita. Jangan berharap pian bangun guring langsung jadi orang alim, mustahil. Saking mustahilnya guru tak mustahil lagi harakatnya. Mustahil pian kawa dapat nang kayak itu. Ilmu ini nah tatkala pian ditakdirkan Allah ringan batis, nyaman, tangan Mbak ke tempat sini, batis melangkah, tangan Mbak menuju ke majelis, berarti pahamannya Allah menghendaki pian jadi orang baik. Itu sudah rumusnya nah kayak itu. Pokoknya kita ini dipaksa Allah jadi orang baik. Bila Allah sudah memaksa kita jadi orang baik, itu digerakkan toh. Mau kada mau, batis kita nih tia mau datang ke sini. Lu duduk kah tiap malam Kamis sini kan? Duduk, nah unggut negarakan orang berceramah. Ya paham kada paham tetap dapat. Pokoknya rumusnya duduk. Kalau mau kada mau duduk tuh nya mau paham. Guru aja biar di rumah aja dengarkan paham. Oh kada mau di rumah tuh nyuntan ngarannya. Dengar aja bunyi corong. Maka majelis masih banyak kosong misalnya, dengarkan lewat corong lah, luput gitu. Ya bisa salah dengar bila di jauh tuh. Bisa salah dengar. Nah beda halnya, beda kasusnya dengan orang yang liwar jauhnya. Jauh misalnya majelisnya di handil sini, nang mendengar di balik papan lewat live streaming. Itu lain urusan. Majelisnya di handil nang mendengar di Kalua. Itu lain urusan.
Neng ini orangnya di sekitaran handil nih juga. Dengar aja bunyi curongnya mau. Aku kan duduk, kada AC. Aku dengar di curong aja ya hati-hati. Beda dengar tuh bisa salah. Ilmu nang hanya mendengar wara itu bisa salah. Hati-hati pian. Nah, nang iyanya tuh berhadapan nang kayak ini nah. Bermuwajahah, bertatap muka. Ini nah iyanya. Nah, ngarannya hudur majlisil ilm. Hadir di majelis ilmu. Bukan berarti nang mencuntan-cuntan lewat mic itu lain. Nah, lain jaka majelisnya panjang, mic sampai kemana-mana kayak bisa kumpul tuh. Nah itu lain urusan. Dimanapun pian duduk sama aja nuntut, karena kada muat wadah. Ini kan masih kawat diwadahi misalnya. Timbul kada hendak tulak ku dengarkan lewat curong maju aja lain. Tuh kada nuntut ngentak. Bahkan bisa salah paham pian. Guru madahkan napa-napa kah ginanya memaham tak salah. Bisa tak salah kayak itu nah. Jurang mencuri salam baik, pendengarannya mencuri ayam baik. Nang bulik tuh hayam murang dicuntannya. Itu hungang jurang. Hungang guru lah. Arti benda bukan jadi hungang. Hungang tuh ya nang banyu es ditiup nah hungang dah. Melihat bekukos lu meniup, ya dikiranya panas lo kok. Es itu memang bak bekukos sih ya. Memang keadaan es nang kayak itu kan. Nah syukur pian, waktu pian ditakdirkan Allah hadir majelis ilmu, berarti pian ditakdirkan jadi orang baik. Sudah luar biasa benar. Luar biasa apabila pian ditakdirkan digerakkan batis, digerakkan anggota badan pian duduk di majelis ilmu, pertanda Allah memilih pian jadi orang baik. Syukuri, terus disyukuri supaya bertambah-tambah. Makin istiqomah, makin rajin, makin istiqomah nuntut ilmu. Ketahuilah bahwa semua orang yang jadi wali tidak ada yang bodoh. Orang jadi wali itu berataan rumusnya alim. Kada ada orang jadi wali itu bungol. Kada. Orang jadi wali itu pasti nuntut ilmu, di mana-mana sekolah, di mana-mana mengambil berkat, menuntut ilmu, di mana ada guru, mengambil ilmu, kayak itu orang wali. Nah, kita nih hendak kayak jadi waliullah. Cuman ini kita nih malas nuntut ilmu, koler-koleran. Nuntut ilmu tuh salang dibetak, hanyar bergerak. Salang dibetak tadi, Bang. Hanyar bergerak. Hadir ka jurang anu pina mengulir kolam ini nah aja. Han, macam-macam ya alasan nak nonton main bola. Iya, main bal, ngentok. Lain main bola, main bal. Tak ada main bola. Bal, ampun kita guru lah. Bal, main bal, ngentok. Bola itu bahasa Indonesia. Bal. Tapi kalau bahasa Inggris bal rasanya lah. Oh, berarti orang kaluan ini menjiplak Inggris ada nih. Sakti juga rupanya. Nah kayak mana Yuto tuh kan. Ini mana Yuto tadi lah. Hujan labat tuh mana Yuto ngarannya. Mana Yuto hujannya lambat nih taduh sudah. Alhamdulillah. Taduh dah. Kawal pian dudukan. Atau mana Yuto hujan lambat tuh mungkin mana Yuto tuh bahasa Jepang. Mungkin kan kayak kawannya Aishitiro kayak itu kan. Kayak ada nang tutu-tutunya kayak itu, kayak Naruto kan itu artis Jepang. Kemungkinan bahasa Manayoto tuh di kamus Jepang kira-kira ada. Nah jadi siapa-siapa yang ada kuliah memiliki kamus bahasa Jepang, tolong dicari kalimat Manayoto itu apa artinya. Bila artinya Manayoto hujan labat, berarti kalua mengadopsi bahasa Jepang. Mungkin ulun kada bingung karena di kalua tuh bahari Jepang sawat menjajah juga. Mujuran arwah nini itu kisah. Ya arwah nini Jepang tuh hai jahat pada Walanda. Walanda tuh jahat lagi Jepang. Jepang tuh liwar jahatnya. Amun Walanda bahari ja arwah nini bila mengambil banih masih ditinggalinya orang rumah. Tapi kalau Jepang kukutnya habis. Kadenya meninggali ampun rumah nih, kada tahu ampun rumah nih makan ngapa kada peduli. Yang penting Jepang mau bulik banih. Itu Jepang bahari. Nah kemungkinan kalau kok bahasa Jepang nih beri kita kalua. Nah akhirnya betak dapat hujan lebat orang Jepang Manayoto, misalnya kan. Lalu diambil oleh
Orang kalau mungkin kira-kira kayak itu nah. Ada tahu juga cuma hiripannya kayak bel tadi kan Inggris kawanannya ajib juga orang kalau ajib Allah ya Rabb. Ini santai aja kita inilah santai aja kita 2 jam aja guru tadi yang sandang aja situ sandang aja ada boleh goreng 2 jam. Nah hadirin sekalian rahimakumullah, ketika kita ditakdirkan Allah tadi kawan nuntut ilmu, berarti kita dipilih jadi orang baik. Syukuri itu supaya bisa kita istimrar, terus menerus di dalam ilmu. Ketika kita menuntut ilmu, ketahuilah bahwa di sini ladang pahala yang luar biasa ganalnya pahalanya. Ketika Rasulullah berpandiran dengan Ibn Mas'ud, Nabi mengatakan, ya Ibn Mas'ud, julusuka sa'atan fi majlisil ilm la tamassu qalaman wa la taktubu harfan khairun laka min itqi alfi raqabatin. Wahai Ibn Mas'ud, kata Nabi, wahai Abdullah bin Mas'ud, duduknya engkau di majelis ilmu sesaat. Nah sesaat itu maksudnya mulai daripada guru awal majelis sampai tutup majelis. Pas majelis nih bang, mulai pembukaan sampai bubar. Ataupun misalnya mulai guru menjelaskan ilmu sampai bubar. Kada apa-apa lah, datang terlambat sedikit tuh kada apa-apa. Dimaafakan. Dimaklum aja lah orang kita ini terlambat datang. Tapi diusahakan jangan terlambat terus. Saban minggu hingga inya apa lambatnya nah lain wahana nah. Hingga apa lambatnya nah apa habaran maka lambat terus datang. Kada mungkin juga haur ada mau paring kah or haur terus haur guru ejar haur terus sakakali pangbetung paring kah haur jar lambat datang. Jangan dibiasakan sesekali kada jadi masalah. Jangan dibiasakan biar. Nah, duduk di majelis ilmu sesaat kada mencapai pulpen, kada menulis 1 huruf pun, itu lebih baik bagi engkau kata Nabi daripada memerdekakan 1000 orang budak. Seikong aja memerdekakan budak ganal banget pahalanya. Apalagi kawa 1000 ikong. Itu bisa kita dapat cuma duduk di majelis taklim. Uyuh pian merdekakan budak kada gagampangan. Seikong manusia berapa harganya? Anggap aja seikong manusia itu 20 miliar. 1 jiwa 20 miliar. Dibebaskan oleh kita. Ini orang ini tawanan perang, jadi budak misalnya. Silahkan jerbubuhan pihak penjajah. Kalau mau membebaskan bayar 20 miliar. Seikong aja 20 miliar kali 10 berapa? Kali 10 berapa? 20 miliar kali 10 berapa? 200 miliar kali 100 berapa? 2000 miliar lah. 2000 berapa? 2 triliun. 2000 tuh 2000 miliar tuh 2 triliun lah. Nah, 2000 miliar 2 triliun. Suah kan nyampe duit 2 triliun. Kemendekannya udah suah. Mulai lahir sampai ini udah suah nyampe belum. Nihat rancaka yang pun orang korupsi di TV itu. Betul yo duitnya gitu kan. Kujihing nang korupsi ini. Nyaman mana dipantos di muha. Ngerti lah kok dipantos. Nah apa nah ibah mengorupsi duit rakyat nah aja kujihing di TV. Nah dadah nyamannya pang muha. Duit rakyat ditilap kujihing jauh parah ndak minta maaf. Malah kujihing di TV. Udah begal sama hama. Sama hama tuh bahasa Indonesianya sama sekali gitu. Sama hama bahasa kita. Kada begal sama hama aja sungguh sama sekali tidak berakal. Nah, itu bahasa Indonesianya kayak itu. Kada begal sama hama. Lucu juga sama hama apa kisah? Sama hama tuh halus bandanya. Hama ya Allah ya Rabbana Allahumma shalli ala Muhammad.
nih supaya dapat pahala 1000 ikung budak kawa dimerdekakan, modalnya cuma sedikit, duduk di majelis ilmu. Nyaman gak ada biar? Nyaman gak ada? Cuma tinggal duduk aja, duduk. Nah, duduk manis di majelis, ndangarakan guru jelasakan, orang bubar, umpat bubar, yalah dapat pahala memerdekakan 1000 ikung budak. Ya bayangkan biar, uyuh kada mencari 1000 ikung budak dimerdekakan, banyak mengeluarkan fulus, tapi kita dapatkan cuma dengan duduk atau hadir di majelis ilmu. Nyaman kada? Nyaman. Tapi nafsunya nang lapah, gawiannya nyaman, pahalanya ganal, tapi nafsu lebih ganal kehendaknya. Baik aku guring hajagin ya nafsu. Macam-macam ya alasan biar nafsu ini bilanya sudah mulai begonol, dihalanginya tuh orang hendak nuntut ilmu tuh, dihalanginya. Hari pertama hendak hadir nuntut ilmu, alasannya malam ini guru final main bal bang. Minggu dudi aja genturan. Minggu dudi kan sampai sudah guru enggak. Sampai minggu dudi ada pulang tak alasan mintuha aja garing. Minggu dudi aja guru kena hadir. Minggu dudi bini pulang ada beranak. Minggu dudinya anak pulang garing. Minggu dudinya aruhan jatah tayan rumah. Minggu dudinya belabuh jaka banjar. Minggu dudinya pulang jar undangan Bapak Bupati harus datang ke kantor. Macam-macam alasan. Ya tadi dah pancilah tumbuh serinjing lah miris ngapa-ngapa kah. Alasan tuh ada tarus. Inilah nafsu kita. Gawiannya sebujurnya nyaman, tapi nafsu kita maulah ngalih. Maka dari itu kita jadi manusia bisa-bisalah meredam hawa nafsu kita. Kita memang bisi nafsu, tapi nafsu itu diredam, diarahkan. Kalau kada diredam pian makin merajalela nafsu kita. Yang Imam Busiri mengumpamakan wan nafsu katifli in tuhmilhu syabba ala hubbir radai wa in taftimhu yanfatimi fasrib hawaha wa hadir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi au yasimi. Nafsu itu katifil. Nafsu yang ada di awak manusia seperti anak halus nang masih menyusu lawan umanya. Kalau dibiarkan terus menerus kada diampihi, kakanak tuh menyusu terus. Nyusu aja kada beampihan. Karena umanya membiarkan. Sedangkan Allah Ta'ala memberikan patokan cuma 2 tahun. Fi amen. 2 tahun. 2 tahun ini jatah paling lawas bibinian menyusui anak. Jangan lebih pada ngintok. Jurang tuha bahari bila lebih pada 2 tahun macal. Ngatakan kakanak tuh bila nyusul lebih pada 2 tahun, insya Allah gandalnya kena macal. Alih dipadahi biar buntet. Alih dipadahi ini. Majang alihnya guru jadi padahi ini. Nah mungkin faktornya bahari menyusu talawas. 2 tahun setengah nyara ampeh menyusu. Ada nanti 3 tahun ampeh menyusu. Kan, ayo macal bian. Makanya jadi bibinian nih sebelum 2 tahun tuh berusaha dah. Pacang memikirkan cara macam apa anak seorang nih supaya ampih menyusu. Maka kakak-anak ini kada sama bian. Ada na nyaman diampihi, ada na kada. Orang tua bahari sasarahnya aja orang tua bila hendak mampihi anak tuh menyusu, gintes gusinya pakai kacip. Tahu lah kacip. Gesan mana tak pinang tuh. Krop. Tuh kacip ngarannya gintes akan ke gigi. Napa kakak hendak nyusul lagi pedes jaga kakak gintes. Ada yang nyamanan karena kacip ya. Wasi kacip tuh tahukah di anda ke gigi sini ya pak. Adanya nyamanan ingohnya nyaman makan pisang goreng. Digintas pakai kacip ampe jaran tuh hayanya menyusu. Kada mau juga guru aja. Pakai kacip sudah, pakai lading sudah. Kayak lading belakangnya maksudnya. Mau nang lading matanya tuh tuhok anak luka. Digintas sudah macam-macam guru aja. Ayo aja no diganti pulang. Pintelnya tuh dikasih balsem. Anda ki balsem utur geliga pulang. Aku aja sih di nang kepanasan utur geliga tuh. Ada saking hendaknya berikhtiar nih supaya anak ampih nyusu dikasih ya.
Pintar kakanak sakalinya pian mehingot mencium nah. Bau padas jadinya. Makanya ambil tisu sakalinya kakanaknya nah aja ambil tisu. Nah malap ampun namanya. Dilapnya nah gede. Tuntungannya malap, dicium-ciumnya pina kadeda, kunyotnya pulang. Bah jawabannya ya pulang ini. Maka sudah dibalsemi ya tatap aja mengunyot ngene dapat lagi guru. Anu jesiden cariakan penawar sampai. Nang paling pahit ngene nah di anu kasayakan di pintil susu nih. Kalau kepina mau juga ampehnya. Ciumnya pina bau pahit pusutnya pulang. Udah pina asa habis kunyotnya pulang. Tuhok udah guru ajar. Nah nih mun sudah tuhok nang kayak itu tuh tinggal minta banyu aja lagi. Minta banyu lawan orang na ahli paniupan banyu. Minta aja nyetuan guru tuh ada bisi bacaan. Nang maulah banyu putih berubah rasanya lebih pahit daripada empedu. Kawabian orang mubah. Nya ada bacaannya. Lah hendak anu aja bawa lakatan. Nang mau ubah banyu putih supaya ingohnya pahit toh. Padahal banyunya putih aja. Ditiup oleh tuan guru kasayakan kapintil susu tuh aja sih dia. Ya kakak anak teh imbah mengunyut. Ya. Mak aja apa kada nyamannya kayak ini aja. Nah, jawabannya ampeh lagi nyusuk empeh ulun empeh aja. Kan ampehnya udah banyu putih pian. Ada bacaannya tak? Ada. Nggih, ada bacaannya. Ada, Bang. Ada bacaannya kayak itu. Ada tadi, Bang, bacaannya. Penasaran bener rupanya. Ada bang, bacaannya tuh ada pokoknya. Hanyar mau ampih menyusu. Nya ada kakak anak nih nama cal di ampih. Nya bila maunya anak tak ampih menyusu, nya abah tuh arai tak. Arainya bapak. Ya dintu nak aja ampih lagi aja. Giliran pulang kita. Bapak. Kalau bibinian tuh guru menyusu paling lagi halus. Lagi halus menyusu. Kalau lakian yang sampai ke tuha bisa menyusu. Guru juga mulai tadi ngemit Bang Sidin. Allahu Akbar. Maka ada apa juga lah. Maka ada apa juga. Ada guru orang betakon hukum kayak ini nah. Guru aja, kalau kau betakon hukum aja. Napa jurang? Anu ulun ini kan menyusui anak jar kayak itu. Kan dalam fikih jar. Apabila kakanak tuh, apabila orang tuh tak minum banyu susu, maka itu bisa jadi susuan kita. Jadi susuan kita aja. Benar bisa kita mau jurang pertanyaan gini bina mengarah jawaban ya ini. Ada guru aja ulun takutan jan. Nah jurang dikaji syaratnya bujur-bujur. Nang mau jadi anak susuan itu umurnya loh. Nah nang dua tahunan ke bawah pada 2 tahun nih. Itu nang mau jadi anak susuan. Laki pian berapa umur? 35 guru aja. Nah men 35 tuh jurang rasakan. Nah nyamuk menyuat lagi. Tiwas betakun bari muar bener. Kan dia ulun tuh takutan lo kopina laki ulun jadi anak susuan ulun. Mau nanti matol mau. Ini rasakan nah situ tiwas. Tiwas mulai je ulun gitu macam-macam tatakunan. Karena mau bener. Ada aja binian betakon kayak itu pian purun benernya betakon. Purun banget muha betakon kayak itu. Allahu Akbar. Mari tertawa ya kelakuan. Nah, dah mana kisahnya tadi? Pina minik juga lah. Allahu Akbar. Mana kisahnya tadi? Pina nyanyok juga nih. Oh, bener layaunya tadi. Mana layaunya? Kan? Mana tadi? Kemana guru kisahnya guru? Ulun nih ya kayak itu bisa layau kayak itu tuh. Kadang fokus kan. Ini mana jauhnya mata tak bagi-bagi melihat binian keciran kayak itu berdirian tuh. Tuh bang nak keciran tuh bari marasnya. Jadi kata bagi-bagi mata nih atau kada tapi konsen. Allahu Akbar. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin wa alihi.
Nah ini untungnya duduk di majelis ilmu tadilah, untung benar. Cumannya tadi mun kada rutin, kada istiqomah, ngalih juga bang ada dapat ilmu. Nah penyebab kita kada rutin, kada istiqomah tadi adalah nafsu kita. Makanya isi hawa nafsu ini harus dikarasi tadi. Nah di situ hingga pembicaraan kita tadilah dikarasi hawa nafsu nih. Kata kawa bian berleha-leha dawa. Pokoknya nuntut ilmu tuh bila kada dikarasi, dia mau karasi aja mau toh. Karasi aku jar mata ngantok kada kena aja guring mbah nuntut ilmu. Anu kayak itu. Nah, itu luar biasa benar. Kalau pian kawa istiqomah dan nuntut ilmu tuh top sudah. Top. Belum lagi pahalanya maitihi muha orang alim, belum lagi. Yang disebut oleh Nabi kita wa nadharuka ila wajhil alimi khairun laka min alfi farasin tasaddaqta fi sabilillah. Pandangan engkau kepada orang alim maksudnya dengan pandangan mahabbah, pandangan yang sifatnya cinta dari hati, mencintai beliau. Memandang kepada wajahnya orang alim ini lebih baik daripada basodakoh 1000 ikung kuda yang disedekahkan untuk perang sabilillah. Seikung kuda berapa? 20 juta misal. Kali 1000. Berapa duitnya? 20 juta kali 1000. 2 miliar. 2 miliar. Bersedekah 2M. Bersedekah berapa? 20 miliar. Bersedekah 20M. Itu bisa didapatkan pahalanya cuma dengan memandang wajahnya orang alim. Baitihi muhanya orang alim. Berkah dia. Makanya fokuskan pandangan Anda kepada wajah orang alim. Itihi muhasidin tuh diitihi. Apakah rata muhasidin atau kada? Muhasidin kada rata berarti manusia. Amunnya rata berarti papan toh. Atau SpongeBob. Rata SpongeBob. Segi empet muha. Begisah. Muha segi empet ngaran dengan SpongeBob. Allahu Akbar. Pandangi muha tuan guru tuh ada keberkahan tersendiri biar. Ada keberkahan tersendiri maitihi muhanya orang alim. Apalagi kelas orang alimnya bukan orang alim sembarangan. Misal kelasnya beliau sudah mendapatkan maqam waliullah, pian itihi muhanya beliau, maka itu bisa menumbuhkan bibit-bibit keimanan di dalam hati. Makin pian melihati, makin tumbuh bibit iman. Makin melihati, makin hendak insaf. Itu muhanya orang wali. Makanya kita disuruh rancak maitihi muha orang saleh. Rancak memandang manjanaki muha orang wali. Sebagaimana maitihi muha-muha orang fasik mendatangkan bibit-bibit kefasikan, memandang wajahnya orang alim, orang soleh mendatangkan bibit-bibit keimanan. Makanya kan kita nih di rumah kita pasang foto-foto orang soleh. Niat kita maitihi itu supaya iman kita tambah naik, tambah terus meningkat berkat maitihi muhanya orang saleh. Diitihi muhasidin sambil memikirkan kayak apa sidin tuh bahari. Nah kayak itu bian maitihi orang itu kayak riwayat hidup sidin bahari. Bila kita maitihi man nadhara ila bidayatir rijal sara siddiq. Siapa nang maitihi awal-awal perjalanan orang soleh mau jadi orang siddiq. Itihi kelakuan sidin kayak apa, nuntut ilmunya sidin kayak apa, akhlak sidin kayak apa, itu yang kita kaji. Ya itu nah, makanya ulun tadi kan datang ke sini langsung ziarah ke makom beliau. Ulun takut nih beliau tuh lagi hidup kayak apa, sosok almarhum ini lagi hidup kayak apa. Memang kita tahu sejarahnya, cuma mendengar sejarah. Ini kan langsung betakon lawan anak sidin, pelaku sejarah nih lawan beliau, pelaku sejarah deh. Dan sebelah kanan ulun deh, pelaku sejarah. Tahu sidin kayak apa sejarah hidup almarhum. Luar biasa. Kita mendengar almarhum tuh cuma lewat HP beritanya, lewat pembacaan manakib beliau yang apa tulisan manakib beliau.
yang ditulis, cuma melihat di situ. Nah ini kita mendengar dari sumbernya langsung, sahih nih, karena berdapat langsung lawan pelaku-pelaku sejarah. Iya, bagaimana akhlaknya beliau? Rajinnya mengajar ilmu, istiqomahnya mengajar luar biasa. Nah beda lan kita nih mengajar balang kambingan, wawayahan, aanginan. Ini nih pupujungan. Itu pupujungan bang. Wawayahan mengajar. Kalau sidin ya istiqomah. Bahkan saking asyiknya beliau mengajar ilmu sampai bisa kada ingat napa-napa. Asyik benar biar. Luar biasa, mengajar ilmu terus, mengajar ilmu. Kada kenal lelah. Itu luar biasa kan? Luar biasa. Akhirnya berkat kelakuan beliau yang luar biasa, ilmu beliau yang luar biasa, Allah berikan khususiat. Allah berikan karomat lawan sidin. Karomatnya macam-macam. Ada ulun dengar tadi karomatnya beliau yang di makom duduk di sajadah, ada apa? Duduk di tilam, di luaran buah tilam. Ada tasbihnya keluar tilam. Ini kan ajaib nih. Ajaib. Kita itu juga bukan duit harus kehendak itu bang. Juhud keluaran duit nyaman begitulah. Sayyid Muhammad Amin Qutbi itu, Masya Allah. Sayyid Muhammad Amin Qutbi bisi karomat orang datang tahutang kayak itu. Wahai Sayyid, ulun ni tahutang Sayyid, tolonglah. Kayak apa ulun bayar? Mun bayar ikan kawa. Dada lagi kesan bajamba kami tuha sariki mintuha. Tuha di jambanya tamok orang. Rabba mintuha di jamba. Bapingkot ka orang subalah hamuk orang. Bapiruhot kata tetangga amok. Kayak apa lagi wahai Sayyid, ulun kada kawa bayar hutang Sayyid. Kan kada nyamanan orang bisi hutang. Ada nyamanan mudahan atau hutang lakas lunas. Hutangnya nih. Nah, nampak nyaringnya tak. Kada nyamanan hidup tau hutang bian bah ngintu dipikirkan tihar ke atas kasau talihat mohanang nagih hutang. Ada nyamanan orang berhutang. Nah, ya jangan hendak berhutang luian. Binian beneran cak berhutang ane. Saben minggu ada jangan matari baju ke ambin. Macam-macam binian nih. Tapi ya syukur juga bang, bermodal 20.000 dapat sararea biar. Untungnya merek sararea. Lakian nih mana bang tahu di sararea. Binian tahu benar di sararianya 20.000 bayar duit muka dapat sararea. Harganya tahulah 800. Duit muka 20.000 ya. Man dapat. Napa kada nang terlenainya dapat nang gombalan bubuhan tukang jual. Tapi ada istimewanya tukang jual tuh nama hutangi orang karena Nabi menyebutkan, Nabi melihat tulisan di dalam surga as-sadaqatu bi asyri amthaliha wal qardu bi samaniyata asyar. Sedekah 10 kali lipat pahalanya. Sedangkan mahutangi orang pahalanya 18 kali lipat. Banyak bersedekah ka banyak mahutangi orang ka pahalanya. Banyak mahutangi. Nah maka dari itu kepada para jutawan, para hartawan, miliarder, mohonlah hutangkan harta-harta Anda kepada orang lain supaya Anda bisa dapat pahala 18 kali lipat itu. Ayo hutang akan berkah pian mau hutangi orang. Mah dilihat juga usianya, pacang kada bayar baik kepada ya mau hutangi. Mau hutang tuh pasti ya kada bayar guru membayar kuntan ngarannya. Mau hutang kada bayar aja. Ya, kada bayar berhutang. Ada nyamanan orang tuh hutang lah, minik pian. Nak wajib orang sugih berhutang. Bayar makin ada madahkan lah. Nah, walau makan sederhana. Intinya bila tahu hutang kada sugih jadi bayar apa? Nah. Walau makan sederhana, walau baju sederhana, walau serba sederhana, asal sehat jiwa raga dan juga hutang tak punya. Itulah orang yang kaya.
Dasar kayak itu sanatnya kayak Pak. Sahih guru. Ada mengurangi, ada menambahi. Dasar kayak itu sanatnya ya Pak. Kada sugih bila masih ada hutang. Nah ini orang ini kada kau bayar hutang, datang ke Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Wahai Sayyid, tolonglah bayariakan hutang ulun, lunasiakan hutang ulun. Berapa aja Sayyidin hutang ikam? Sekian Sayyid duitnya. Oh ya. Itu jar habar Sayyid Muhammad Amin Qutbi menggintas betis ke lantai. Nah, digosok-gosok sidin. Nah, digosok sidin, itu lantai itu belah. Keluar duit real dari bawah lantai. Shit. ATM-nya di bawah tanah. Keluar anu duitnya hitung ya sidin. Hitung oleh lelaki tadi, pas sekalinya duitnya. Pas untuk bayar hutang. Rupa-rupanya menawar. Beb, jaka dilebihi, Bang. Ikam je sidin tadi bepadah berapa? ATM kone saapa menyambat saya itu keluar. Ikam lambat, mau anu gintesakan BP bahasa aja. Ora awal lagi je sidin. Nya dua kali udah mau, nya sekali juga. Nah makanya biar bila bepadah wan orang soleh itu sidin mau menolong sakali banyaki. Jangan alang-alang. Guru kawa ka hutang wan pian kawa aja sidin. Pasang banyaki sakali salawi juta guru ento. Gurunya lagi mau. Pala aja sidin kayaknya. Nah kayak itu pangguru nasib jadi tuan guru nek. Kadang-kadang kita dipintai doa oleh masyarakat. Kadang-kadang pula kita dipintai harta oleh masyarakat. Pian guru kan orang baik. Pian kan orangnya kada penyarikan. Pian kan orangnya selalu menolong dan ingin menyenangkan umat Nabi Muhammad. Nan datang dipintar marayo. Kayak hujung-hujungnya tolonglah hutangi duit guru kan kada mulah minek lah nah ini. Allahu Akbar. Alhamdulillah bang kada suah. Tahun guru suah kada datang ada berhutang guru. 6 kali ya lah. Bah, mahitungnya si Din. 6 kali aja guru. Anda Pak. Bapak dah macam-macam malih guru. Alhamdulillah ulun kada suah bang guru Cuma bila orang tuh hendak berhutang ulun beri aja. Ulun mau hutangi kada kawa, beri kawae nah. Mau hutang guru aja 500, beri aja ulun 50.000. Nah ya ada. Ulun kawan baca ada muhanya nang bayar wan kada to. Ngene bila mau dihutangi langlam. Nah ngerti ka langlam? Langlam tuh hanyut. Ada mau bayar lagi, ada tabulik lagi, malah awak dirangutinya. Awak nama hutangi nah salah. Kan lucu jadinya. Pas nagih ke rumah, ya nang parang panjang basah nah. Malihar kan yang ini aja. Noh, be masah. Malihar kan ini aja. Orang anu jurang nagih hutang bener malihar kan ini aja pulang. Berarti kan mancam ngarannya deh. Berpikir lagi awak keluar ngeren kada taguh nek. Jakanya sudah tamalkan 40 kap mah deung. Kada tamalkan jo 40 kap nih jen wani-wani mah deung. Ndak baca qul huwallahu ahad tahan dipukul tahan dipahat. Kalau kok kada manju kada mampan juga. Cicubaan maamalkan ampun kai qul huwallahu ahad tahan dipukul tahan dipahat. Tanah ya belakang bentet juga. Apa? Orang bahari itu yakin seorang nih ya yakinan wara apa ada bungkus juga bener keluar apok liur jurang kan kayak itu tuh lah orang datang ke Sayyid Muhammad Amin minta lunasikan hutang wah langsung set keluar luar biasa lah itu orang wali nang kayak itu akhirnya diberikan khususiat nah sama Abah Sidin tadi kan berkat kelakuan sidin luar biasa baiknya keluar khususiat duit di Juhud ada terus gesan nukar napa gerak sepeda motor kan gesan nukar sepeda motor set keluar duit terus itu pula yang terjadi dulu kepada Imam Ahlul Quran Al-Imam Ahlul Quran Al-Habib Ja'far bin Syaikhan As-Saggaf yang di Pasuruan tuh paguruannya Ki Hamid Pasuruan Habib Ja'far bin Syaikhan ceritanya di beliau ini luar biasa lah. Habib Ja'far bin Syaikhan ini orangnya di samping beliau ahli Al-Quran, maksud ahli Quran itu mencakup ahli tajwid, ahli qiraat, ahli tafsir, ahli hafal Quran, hafal tafsir. Jadi luar biasa. Sampai Habib Ja'far bin Syaikhan itu apabila datang ke Bondowoso
ke tempat gurunya beliau, Al-Habib Muhammad bin Ahmad Al-Mihdhar. Datang ke situ, gurunya kada mau jadi imam. Nah ini ada Ja'far datang. Ja'far, hayya jadi imam. Maju ilal amam. Maju ke muka. Jadi imam. Gurunya kada mau jadi imam. Kenapa? Gurunya memandang muridnya ini paling berhak jadi imam. Orangnya alim, hafal Quran, hafal tafsir. Habis itu suaranya merdu, tajwidnya luar biasa, qiraatnya luar biasa. Jadi imam beliau. Gurunya di belakang aja. Kada mau jadi imam gurunya. Saking hebatnya Habib Ja'far bin Syaikhan. Bahkan ulun pernah mendengar riwayat itu Habib Alwi bin Ali Al-Habsyi, abahnya Habib Anis yang di Solo. Kata beliau, kalau Habib Ja'far bin Syaikhan yang jadi imam, saya mengikut pendapat ulama yang membolehkan makmum tidak baca Fatihah. Loh, kenapa kisahnya? Saking hanyutnya, nyamannya menikmati bacaan Habib Ja'far bin Syaikhan jadi imam. Tapi ini kaulnya lemah, di atas lemah lah. Ini jangan dipakai ini, Nek. Kalau ngina bulik sini subuh esok orang hai lagi di belakang. Malaran aja kada baca Fatihah aja. Ada tahu di pahala ngene. Orang baca Fatihah itu diwajibkan kita kan Imam Syafi'i mau sembahyang munfarid, sorangan, jadi makmum, jadi imam, sama pada wajib baca Fatihah. Malaran nah pahalanya seigi huruf 100. Iyalah dalam sembahyang sebiji huruf Al-Qur'an pahalanya 100. Huruf Fatihah berapa? Oi. Hari-hari baca Fatihah tahu kada hurufnya? 156. Kalau membacanya Maliki Yaumiddin, ma-nya panjang, itu 156. Kalau ma-nya pendek berarti 155. Maliki Yaumiddin. Boleh baca Maliki Yaumiddin itu dua, Maliki atau Maliki. Kalau pian dengar orang baca Maliki Yaumiddin, jangan disalahkan. Jangan babi bisa nyalahkan orang. Mam, aja salah mamai aja. Orang ma panjang ma-nya. Nah dikam jam Maliki Yaumiddin. Bujur yang pun orang saurang nah hungang. Kita tahu di ilmunya man qalla ilmuhu katsura tiraduhu. Siapa sedikit ilmu ketujuh nyalahkan orang. Nya orang sedikit ilmu itu dasar kayak itu tujuh nyalahkan orang. Dia hanyar pulang kayak ini aja. Awak kada tahu. Orang awak ada tahu tu berenai je. Yang pati banyak pandir tahuan orang pada ungol. Berenai aja pian. Awak bungol tu berenai kira je orang tahu pada bungol. Tapi mau awak bungol bepandir ketahuan bungolnya. Tahuan pian, makanya rumusnya bila awak bungol tu berenai. Itu jatah tamu orang Arab pandir orang pakai bahasa Arab awak kada bisa berenai. Unggut saja lah. Akhirnya orang Arab. Misalnya, naam, jawab pokok naam. Yan binamanya nyahote sok bisa, nyahote. Kalau kau bina salah sambung, orang mana kau ni napa kah? Kita misalnya jurang, manismuk, aja orang Arab. Wa qallat saumantah aja sebutan. Wa manis saumasak, luput nak itu. Orang tahu pada saumantah tu kalat. Qallat saumantah aja guru wa manis saumasak. Ada kegempangan dia. Iya lah gerak. Maka belagu pulang gua aja. Wa qallat saumantah wa manis kalau kalah pulang hujungnya manis saumasak qallat saumantah manis saumasak. Ada kegembangan Arab mengarade orang ungol ngalihnya ungol tadi bang. Ini maklumi aja penonton lah. Ini tak kumpul bubuhan nang sakampung aja malam ini. Ini bahasanya pina planet berarti malam ini. Harap dimaklum. Inggih, kalau pina penonton abut melihat napa guru ni jaga kayak ini. Nya kayak ini bang kembali ke kandang. Hanya lapas terbulik ke dalam kandang. Allah ya Rab, kembali ke kisah Habib Ja'far tadi. Hebat kalau sidin gurunya aja set ikam menjadi imam. Karena kehebatan beliau khususon dalam hal Al-Quran. Makanya digelar imam ahlil Quran.
bujur-bujur ahli dalam masalah Quran. Nah, ketika Habib Ja'far itu hidup di Pasuruan, beliau luar biasa menyebarkan dakwahnya Nabi Muhammad, mengalimkan umat-umatnya Rasulullah. Ternyata di kehidupannya Habib Ja'far pernah mengalami hidup tahutang. Habib Ja'far bin Syekhon pernah tahutang dengan seorang pedagang ada di pasar. Tulak sidin babilanja ke pasar, kenapakah mungkin duit kada cukup, kada mayu. Akhirnya sidin mengatakan, wahai pedagang, aku berhutang kawakah 2 atau 3 hari hanyar bayar. 2 atau 3 hari aku hanyar bayar. Soal di wadah kita tuh bisa bayar hari arba guru. Tapi biar dah kon aku guru lah. Berhutang bayar hari arba. Dah kon hutang duit biar duit, dah mau bayar hari arba. Mau bayar arbanya mau lunas hutang. Karena bayar arba guru lah, hati-hati pian. Sakada bayarinya sampai arba, nah arba lah kok sudah jar. Gitu. Ada juga nang mahadang 2 bulan kenalah aja. Mahadang 2 bulan, hati-hati bisa dihalebiwinya pian. Karena aja ulun bayar mahadang 2 bulan. Hadangi 2 bulan bayar ditagih. Itu himang aja bulan di langit tuh berapa biji? Seigi aja. Nah, ajarku semalam mahadang 2 bulan. Bila bulan tuh 2 hanya aku bayar bau murah, nah bulan tuh seigi. Kan kayak itu hati-hati pian ta lawan nih bubuhan apa halabiwan gawe. Habis kadang yang dibayarinya lagi. Nah, ketika itu Habib Ja'far bin Syekhon bapadah 2 atau 3 hari aku hendak bayar hutang itu. Singkat cerita, hanyar sehari kan kada sesuai tempo, kada sesuai janji. Hanyar sehari si pedagang itu langsung datang ke rumahnya Habib Ja'far. Assalamualaikum beb. Waalaikumsalam. Assalamualaikum beb. Assalamualaikum beb. Manggandah lawang aja kada badep. Orang kan manggandah lawang tuh begambat. Tok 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 tok. Assalamualaikum. Ke pinggir. Kada ada jawaban. Katok lagi. Tok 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 tok. Assalamualaikum. Ke pinggir. Kenapa ya maka disuruh ke pinggir ya? Mbah mengatok lawang orang tuh supaya jangan kita melihat macam-macam di rumah orang. Mun orang membukai, mungkin kita langsung diam di tangahan menciir. Nah, di tangahan menciir kayak itu. Tok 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 tok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Jangan tak orang bukai pas bini orang rahat cawatan di rumah naba. Nah, lo nang tutup jarang aja. Betutup jarang. Astagfirullahaladzim ya. Betutup jarang tak ada usah astagfirullah. Itu hiran naik. Mau bener. Nah, itu hiran. Uyuma aja. Ya sudah dulu uyuma aja. Makanya disuruh ke pinggir lah, suruh ke pinggir. Jadi ibarat orang membuka lawang, apa nang kada patut dilihat di rumah orang kita kada melihat. Ya itu ke pinggir dulu, set ke pinggir. Jangan juga ke pinggir tuh menjangok di lulungkang. Nah, menjangok pulang nanya. Nah, aja kayak itu luput pulang nang kayak itu. Ke pinggir lah supaya kita jangan melihat macam-macam di dalam rumah orang. Assalamualaikum beb. Jar. Siapa jar Habib? Kebetulan Habib Ja'far waktu itu sembahyang duha. Waktu di sajadah beliau sembahyang duha, terlambat membukai lawang. Waalaikumsalam. Apa kabarnya Anda datang ke sini? Saya datang ke sini beb mau nagih hutang. Loh, kan janjinya kemarin 2 sampai 3 hari baru saya bayar. Kok baru 1 hari kamu datang ke sini? Kenapa? Nggak bisa seperti itu. Saya hari ini nggak punya uang. Nggak bisa beb. Saya nggak mau tahu. Karena itu uang saya. Saya perlu uang beb. Pokoknya sampean harus bayar sekarang juga. Nggak bisa lah. Saya ini manusia. Saya nggak punya uang. Demi Allah, saya nggak punya uang. Kalau kamu maksa hari ini, saya nggak punya uang. Nggak bisa. Tetap hari ini. Ya sudahlah kata Habib. Kalau kamu maksa juga ya akhi. Kamu maksa juga wahai fulan bin fulan. Mudah-mudahan uangnya ada. Tapi sebetulnya di rumah ini sepeser pun saya tak punya uang. Saya tak punya uang. Tapi karena kamu yang maksa, mudah-mudahan di bawah sajadah saya cukup uangnya. Silahkan kamu ambil. Siap beb. Ngarannya orang hendak duit, kada tahu diadab lagi ya. Yang penting dapat duit. Mengunyur naik ke rumah orang. Nah, masuk. Nah, mengunyur naik. Nah, menyilak bawah menyilak di bawah sajadah. Biar disilak 1 yuk duit pian.
Satumpuk duit. Nah, dijuhutinya berarti. Beb, ini kelebihan Beb uangnya. Bawa saja semuanya. Bawa saja semuanya uang itu. Tapi saya pesan satu. Saya pesan satu ya. Pesan satu. Nanti kalau kamu mau ngutangin orang sesuai dengan janji baru kamu tagih. Ini untung loh dengan saya. Saya tidak pemarah. Dan alhamdulillah Allah kasih rezeki. Tiba-tiba ada di bawah sajadah. Saya pesan cuma satu. Kalau kamu ngutangin orang, tolong nagih hutangnya pas sudah jatuh tempo. Kalau belum jatuh tempo mana boleh kamu nagih hutang. Kan orang belum siap untuk bayar. Nggih Beb, siap Beb. Saya minta maaf Beb. Maaf ya Beb ya. Maafin saya Beb ya. Ya, saya maafin. Ya mana emang mau ngunyur lagi bulik bawa duit sing banyak kan. Bujung kawan. Yo, ada tuh terjadi di zamannya beliau. Apa naulun maksud di situ? Lihat kelakuan sidin tuh biar. Kelakuan si wali ini nah. Kelakuan orang beilmu ini nah. Luar biasa kada penyarikannya. Kada penyarikan. Hilim. Padahal orang ini salah. Tetap dilayani sidin baik-baik. Kada ada istilah mari rimbet. Menyenyarik. Tidak. Tetap sidin. Ya sudahlah kalau kamu nagih juga ambillah. Di bawah sajadah. Kan kayak itu sidin. Lemah lembutnya pian. Bagus sidin kayak apa yuk. Luar biasanya. Itu orang wali. Kada penyarikan pian. Makanya kita nih kada jadi wali belum. Menyarikan. Tak kau aja salah sedikit amok. Kayak apa anda jadi wali? Apalagi bibinian kok. Ngajak bememai. Awam jadi wali. Awam jadi wali. Oh, laki jadi mamai. Saban hari, saban malam laki di mamai. Cuma untung juga pang lakinya penyabar. Situ pulang ladang supaya laki jadi wali. Berkat di mamai bini. Rancak di mamai bini insya Allah mau jadi wali insya Allah. Terima kasih wahai para istri-istri kami semuanya. Karena pian telah memamai kami. Terima kasih. Semoga kami diangkat menjadi waliullah. Wah, amin juga bro. Karena mamai juga kak bro. Ada musawat pian bini kada bisa memamai untung bener. Ada untungnya pian bisi bini pamamayan to. Ada untungnya rame di rumah. Pian bila bini pian nang rancak bemamai itu kada ada di rumah merasa to pian Hawaii. Bujur lah. Bujur kada kah? Nah, berarti pamamayan tuh bininya. Bila bini nang pamamayan tuh ada di rumah, pas inya kada ada, tolak ziarah ka seharian. Anak leh jadi rumah nih, rasa sunyi banget kita aja. Kenapa bah aja maka sunyi umummu udah ada bersuara hari ini aja. Kan berarti rasa mamayan bibinian tuh ternyata membuat kangen suasana. Hebat juga rupanya lah. Itulah nang jer rumah irama. Kalau sudah tiada baru terasa. Nang rahatan ada di rumah inya bememai. Kada merasa belum? Tak inya kada ada. Hanya rata merasa. Asa sunyi leh jar kada ada nang bememai jar. Han nih sara bersalah nih. Ada di rumah mau. Inya kada ada asa sunyi. Han sara bersalah leh. Dia bang hidup di dunia ni dede nyamannya biar. Ngalih beratan. Lagi bisi laki bisi lalakian bisi bini pamamayan dah lapah bener. Jangan sampai curhat tuh ditulisnya di mobil tuh nah. Bulik disariki kada bulik dicari. Itu berarti bininya pamamayan di rumah ngentok. Tahuan. Kenapa bila bulik sariki orang kada bulik cari orang. Bila mau kada bulik racap tuh telepon. Di mana abahnya? Di mana abahnya otoh? Mana abahnya yang? Racap telepon. Sudah laki bulik. Apa kayak itu? Jadi akhirnya laki ini curhatnya kada kesandangan lagi, curhat kepada semua manusia. Tulisnya di motor truk ranai. Bulik disariki, kada bulik dicari. Nah itu tuh rumusnya. Ada pahamnya bininya pamamayan bisa kisah. Hati-hati juga cila itu hok mamamai laki itu hati-hati biar. Karena laki-laki itu bisa mencari kenyamanan di luar sana. Juran tapi ya. Hati-hatilah Anda wahai para wanita. Sedang-sedanglah Anda mamamai kepada laki Anda. Karena laki Anda itu orangnya bisa mencari kenyamanan di luar sana. Ketahuilah oleh Anda bahwa wanita-wanita di luar sana lebih lembut dari di rumah. Maka Anda hati-hati. Hati-hati wahai para wanita.
Bisa jadi gara-gara kelakuan Anda seperti itu, laki Anda tidak pulang-pulang. Hati-hati. Hati-hati. Tapi itu sebagian lakian aja. Menang di sini dada. Di sini dada. Di sini dada. Gara-gara di sini dada. Di lain mah hati-hati ya. Alhamdulillah, mudahan bini-bini kita nih ampih, artinya mudahan jadi wanita solehah lah, kayak itu intinya. Jangan disambet nama macam-macam. Pamuntungan tuh nyatanya isi muntung tak banyak pada lakian. Harap dimaklumi aja. Ini malam ini judulnya bahasa sambet aja kalau kawannya. Jadi harap dimaklumi lah buan Habib, buan tuan-tuan guru ini maklum aja usianya pamuntungan sekong nih. Maklumi aja. Anak-anak kana dahi berilaan. Ini ulun dah tahu kisah, ulun malam ini besi sipak bata tawak aja gebian. Ya tahu nama nanang kana minta rela lah. Ini nasihat tuh memang kayak itu, tapi ketahuilah di balik nasihat ada rasa cinta. Man ahabbaka nasahaka. Orang nang menasihati ikam itulah orang nang mencintai ikam. Nah, orang nang mencintai ikam buktinya inya menasihati lawan ikam. Itu bila orang madahi kita berarti orang tuh sayang lawan kita. Itu jangan disimpulkan madahi aku jangan muar bener jangan. Nah itu tuh kadang-kadang kayak itu orang beri nasihat tuh tandanya orang cinta lawan seorang. Nah maksud ulun tadi kembalikan berkat orang niba ilmu, berkat inya kelakuan bagus, akhirnya Allah berikan khususiat, Allah berikan kelebihan kepada orang tersebut. Nah ulun contohkan wali-wali yang disebutkan tadi. Itu semuanya berkat ilmu beliau, berkat kelakuan beliau yang baik, luar biasa bagusnya. Abah beliau tadi mengambil duit kawa, Said Muhammad Amin Qutbi mengambil duit bawah tanah, Habib Ja'far bin Syekhon mengambil duit di bawah sajadah. Ini luar biasa, semuanya berkat ilmu dan berkat kelakuan yang baik. Nah nuntut ilmu kita, jangan putus asa, jangan putus semangat. Tuntut terus ilmu, kaji terus ilmu, tampulu tuan guru masih hidup. Karena bila tuan guru matian, ilmu tuh hilangan. Allah mencabut ilmu di dunia ini kada langsung dicabut. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'uhu minal ibad. Allah kada mencabut ilmu secara langsung dicabut daripada hambanya. Kada, walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Tapi Allah mencabut ilmu dengan diwafatkannya orang-orang alim. Hatta idza lam yubqi aliman, sampai mun orang alim kada ada lagi tak tinggal di muka bumi ini, maka manusia maulah pemimpin. Ittakhadhan nasu ru'usan juhalan. Manusia maulah pimpinan-pimpinan mereka daripada orang juhal, orang-orang bungol. Fa'aftau tatkala ditakuni, pasuilu, mereka ditanya, maka mereka menjawab fa'aftau bi ghairi ilmin. Mereka berfatwa tanpa dasar ilmu, akhirnya terjadi fadallu wa adallu. Mereka nang berfatwa sasat dan tambah lagi adallu, menyesatkan kepada orang lain. Gara-garanya apa ya? Orang alimnya kada ada lagi. Orang alim kada ada lagi. Ini tampulo. Nah, orang alim masih ada. Tampulu guru-guru kita yang sanad ilmunya nyambung ke Rasulullah masih banyak. Al-ilmul mu'tabar mattasala sanaduhu ila sayyidil bashar. Ilmu nang diakui sanadnya nyambung sampai ke Nabi Muhammad. Ini masih banyak guru-guru yang sahih. Masih banyak ilmunya nang nyambung ke Nabi Muhammad. Ambil ilmu dari mereka. Ambil terus ilmu tuh, guru siapapun, dimanapun ambil. Malam ini di majelis sini, malam besok di majelis sana, malam besoknya majelis sana. Putiki terus ilmu tuh kayak itu orang. Jangan sampai kita memutiki ilmu bepaleh, ngerti lah bepaleh. Aku aja mau gurung ini denger, guru nasi kong tok prai. Hati-hati biar, jangan meremehkan tuan guru. Apalagi gurunya melarang orang lain mengaji ke lain, udah boleh itu. Nya di antara ciri ulama akhir zaman manimburu apabila anak murid ngaji ke lain. Sebagaimana manimburu bibinian melihat lakinya bebini basa. Cemburu, aku cemburu jalan ikam jar. Maka itu tuh guru manimburu melihat anak murid mengaji ke orang lain. Ini ciri ulama akhir zaman. Imam Ghazali menyebutkan manimburu melihat anak murid mengaji ke lain. Wala'iyadzubillah min dalik.
Ujar sebagian guru kita, boleh melarang anak murid mengaji ke orang lain kalau kita mengetahui futuhnya si anak murid ada di tangan kita. Allah membukakan hijab. Ya Allah Ta'ala, guru fulan bin fulan, tuh si anu tuh na murid ikam, futuhnya ada di ikam. Boleh kita melarang, ikam gak usah lagi mengaji ke lain. Cukup di sini, ikam pasti wasil ilallah. Ikam pasti jadi wali bila mengaji di sini. Silahkan melarang. Tapi kita nih masalahnya kada tahu. Murid kita nih futuhnya di mana? Futuh. Jangan salah dengar kan hari hujan nih talinga pina banggang gitu. Pak guru tuh jangan nyambet toh. Mukaannya talinga banggang. Futuh jurang. Tahu kayak kita nih kada tahu kan. Murid kita nama ngaji lawan kita nih pasti lahnya dapat futuh. Belum tentu. Maka dari itu kita tatkala melihat ada guru lain buka majelis, ada guru lain buka pondok, ada guru lain membuka pengajian kitab, kita arahkan, anak muridku, malam ini ikam di sini, malam esok ikam tambahi ilmu ke sana. Terus supaya apa? Ilmu ikam makin banyak. Jangan dilarang. Anak muridku, dengarkan telinga berataan. Ikam bila sudah duduk mengaji di sini, ngaran ikam sudah terdaftar di majelis ini, haram ikam mengaji ke majelis lain. Mak, apa ya Allah, jangan kayak itu. Nah kita suruh aja anak murid kita mengaji ke lain. Nah mengaji makin banyak guru makin bagus. Itu di Martapura rajin raminya kita. Malam ini mengaji wadah guru si Ano, malam esok ngaji wadah guru si Ano, kamarian esok wadah guru si Ano. Terus gurunya banyak. Sampai sehari misalnya 2 majelis atau 3 majelis, gurunya beda-beda. Rata-rata sehari 2 kali, seminggu 14 orang bisi guru pian. Silahkan banyak bisi guru makin bagus. Tapi tetap saikong ada nang menjadi syekhul murabbinya kita. Syekhul mursyidnya kita ada saikong nang ma'arahakan kita supaya kita sampai kepada Rasulullah, sampai kepada Allah Subhanahu wa taala. Ada saikong. Nah itu bagaimana Nabi kita Isra Mi'raj. Nah, layak tak Isra Mi'raj. Ini mau kada aruhan bulan Rajab kena ada apa lagi. Udah Isra Mi'rajnya berdahulu malam ini. Isra Mi'raj Nabi kita nama iritnya malaikatnya banyak ada. Banyak waktu Nabi diambil di Mekah itu nama iringi Jibrilnya ada, Mikailnya ada, Israfilnya ada, malaikat yang lain pun 4 mengiringi. Banyak. Tapi sampai Nabi naik ke atas nang 4 cuma Jibril. Di langit nama arahkan Jibril aja kisahnya. Nang lain tuh kan dia tak baca lagi. Banyak bisi paguruan kisahnya, cuma seikong tetap nama nyampaikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kayak itu. Dan ingat nih, jadi anak murid harus menjaga adab bujur-bujur. Ingat nih bujur-bujur. Guru banyak, potongannya beda-beda, metode dakwahnya berlain-lain. Jaga pemuntungan kita. Kalaupun kita kada hendak hadir ke majelis lain, cukup misalnya dengan guru kita, cukup muntung kita jaga. Silahkan kita sanjung pengguruan kita, silahkan kita puji pengguruan kita, tapi ingat jangan sampai melecehkan pengguruan orang lain, karena itu bisa menyebabkan guru kita dihina oleh orang lain. Ayo gara-gara kita menyambat, guru ikam tuh nang apa. Ada data tandingan nyawan guruku to lihat lah guruku to. Guruku to tadi bang. Guruku to, nah ini guruku to kayak ini. Guruku to kayak ini. Oh guruku to terus. Gurumu pang. Aja. Sehujung kukunya ada dewan guru kami napa ada habang talinga nang anak murid guru sebelah kan. Napanya tadi aja. Ngingkeng jatuh dana. Napanya tadi aja. Ulangi bang lagi jar. Guru mutona sehujung kuku guru kami kada ada tampar orang. Entah putar kepala toh. Takalahi jadinya gara-gara saling menghinakan peguruan. Hati-hati ya. Orang alim jangan disesambati. Dagingnya orang alim itu beracun. Dagingnya orang alim beracun. Bisa mangatulahani. Hati-hati biar tersambati orang alim.
Dulu di Martapura ada orang menyambati guru sakumpul. Itu masih di keraton gurunya. Guru masih di keraton, disambati, diwawak, disambati, dicaci maki, macam-macam. Guru tetap kada membalas, karena sifatnya orang wali mengamalkan ahsin ila man asaa ilaik, berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat. Ini diamalkan oleh beliau. Disambati terus, disambati. Nang para hatar menyambati itu orangnya sugih. Sugih. Rahatan guru hidup masih sugih. Pas guru meninggal dunia, bangkrut, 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 bangkrut. Sampai takakat habis. Hartanya habis berita. Singkat cerita, ngarannya miskin, ngarannya bangkrut. Datanglah beliau ini mencari syariat, bersyariat. Minta banyu, minta macam-macam tawar-tawir supaya artinya kawa berusaha lagi. Mendatangi salah satu anak muridnya guru sakumpul. Didatangi. Ulun kada nyebut nama lah supaya menjaga kode etik jurnalistik. Paham juga kabun kampung. Kode etik jurnalistik jar. Nah, didatangi ke guru itu. Sampai datang bepadah guru, ulun ni bahari sugi, wayah ini bangkrut. Tolonglah guru, berikan amalan, berikan doa, berikan tawar-tawar supaya kami kau manungkali jualan kami supaya laris manis. Guru ni pas hendak maniupakan banyu, karena apakah maka betunga melihat lawan muhanya sidin. Tak melihat. Sakalinya jar guru tadi bagesah, wallahi demi Allah nangai. Aku melihat di sidin batulisan di dahi orang itu tadi batulisan, aku katulahan lawan guru sakumpul. Batulisan di dahi. Aku katulahan lawan guru sakumpul. Itu hanya bisa dilihat oleh mata beliau. Beliau dibukakan hijab oleh Allah melihat tulisannya, katulahan lawan guru sakumpul. Tutup langsung banyu. Kada jadi niupakan. Kenapa? Rumusnya nih orang kayak apa jadi tiup, kenapa jangan jadi? Rumusnya sudah nak katulahan. Behimat jasidin aku niupakan. Paguruanku nang dikatulahan nih. Anda mau aku niupakan jasidin. Tutupi sidin langsung. Ya, bawa bulik banyune jasidin. Bedah ditiup gin kade. Bulik orangnya. Imbah guru meninggal hanya kelihatan katulahannya. Itu tuh orang wali itu biasanya kayak itu. Lagi sidin hidup, kada ditampayakan belum? Tak sidinnya kada ada, mulai tak hanyunyong. Nah, kemana-mana becari nang supaya tabuka. Kada mau tabuka lagi. Hendak minta maaf orangnya dalam kubur dah. Minta maafnya pian. Menangis berhimbat di hadapan kubur sidin. Belum tantu juga mau jadi. Jakanya hidup kan nyaman. Barilaan rahatan sidin hidup tuh nyaman benar. Orangnya sudah meninggal hanya maka kelihatan. Hanya hati-hati biar jangan menyambati ulama. Jangan menyambat-nyambati tuan-tuan guru karena darah mereka beracun. Hati-hatilah, jaga pemuntungan. Paribahasa sekalipun guru kita tuh kelakuannya menyalah daripada syariat, kena dulu menyambat. Kalau kopina sidin rahatan datang hal. Pahamlah datang hal. Kayak wali majzub bisa jazab. Hati-hati. Kalau kada khilaf itu pernah diceritakan dalam kitab Imam Sanusi itu sembahyang menyipak-nyipak berapa puluh kali itu bergerak. Ini sambil baca ayat jadi imam batis. Anak murid melihat sipak taruh sidin rahatan sembahyang. Kegelengan membel ke anak murid seko. Kalau ada dan dalam kitab tambahan jama skor minta. Tak sipak. Kan bergerak 3 kali berturut-turut batal dalam mazhab Syafi'i. Bergerak-gerak tak. Kenapa aja anak murid maka guru ini bergerak-gerak? Dalam hati nih sidin maka madahkan batal aja. Kenyataannya sidin gin bergerak. Jadi saya di belakang nih maitirat on paguruan. Salah dohirnya imam tuh memang salah. Tapi tetap hati dijaga. Hati dijaga baik-baik. Jangan sampai salah adab on paguruan. Pas tuntong assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah, berputar sidin. Kam sidin, tunjuk sidin langsung. Kenapa tadi sembahyang hatinya kada khusyuk? Gih imam, kada khusyuk bagaimana? Ikam tadi nyambati aku sidin.
Ikam maitirot, kenapa batisku bergerak-gerak? Ikam kada tahu insiden. Tuh nah kawanku di negeri anu inya sakaratil maut. Syaitan banyak memaraki inya, makanya ku sipake kada kasipakan aku. Oh banyakan syaitannya itu nang ku sipak rahatan sembahyang. Oh inggih imam maaf. Kan hanya harus sadar. Makanya jangan disalahkan dulu. Dilihati kalau kusidin rahatan datang jazab, datang hal. Ya bisa wali itu nang kakak itu. Hati banget pian lah. Ada nang apa ngarannya wali nang apa mencibuk banyu di sungai tumpah di halaman. Cibuk kalau kada khilaf guru zinal ilmi lah, guru zinal ilmi dalam pagar. Cibuk banyu ke sungai tumpah di halaman. Cibuk banyu ke sungai tumpah di halaman. Cibuk banyu. Napa jurang angah ilmi ini makana aneh kelakuan kayak itu. Nah apa na disimbur di halaman maulah lunau halaman waraa. Sekalinya napa yo? Pas orang kebakaran di kampung sebelah, pajah aja apinya sudah berkat guru Zainal Ilmi menyiram. Nang disiram halaman, nang pajah rumah orang. Kan aneh lah, itu datang hal, jangan disalahkan gawian sidin. Nggak banyak orang-orang wali itu nang kakak itu. Jangan disalahkan, makanya jaga hati. Rumusnya di hadapan paguruan, jaga hati, jaga kelakuan. Kayak apapun kelakuan paguruan, meski bertentangan dengan syariat, kaina dulu kita menyalahkan. Kalau kok sidin rahatan datang hal. Kalau kok itu nah, makanya jangan coba-coba menyalahkan ulama. Jangan coba-coba. Kita lihat dulu sisi baiknya kayak apa. Kita lihat terus kita pandang kebaikan aja. Makanya cocoknya kita berdoa Allah mastur uyubana wa uyuba muallimina. Ya Allah tutupi akan aib kami, tutupi akan jua aib paguruan kami. Sekira-kira matani jangan melihat aib paguruan. Mau hendak jo melihat nang baiknya aja. Jangan melihat nang kada baik. Nah, kayak itu jaga adab lawan paguruan. Jangan sampai kita berguru, kita bisi guru, angkat paguruan kita, tinjak paguruan orang lain. Jangan sampai itu. Karena ini menyulut permusuhan. Inilah makanya kada mustahil wayah ini kita mendengar banyak orang bermajelis tapi bakalahian. Banyak orang bisi majelis, berbeda-beda majelis tapi kada mau akur. Bakalahi. Guruku antara guruku dan gurumu tidaklah sama. Siapa madahkan sama? Ngaran jebelain udah. Siapa madahkan sama? Ini bahwa berawaan aja kada pian. Nah, berbeda majelis lalu berbeda motor. Buang muha. Muha syutingan jadi buang. Nah, buang muha. Siapa nama malajari? Siapa nang malajari berpecah belah? Loh, kita umat Islam ini disuruh bersatu. Jangan sampai terjadi pertentangan, jangan sampai terjadi cekcok. Kayak itu wala tanazza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Janganlah kalian saling cekcok, bertentangan. Karena akhirnya kalian nih kelihatan, apa kelihatan? Kelihatan lemah kalian. Wa tadhhabu rihukum, hilang pengaruh kalian di mata orang kafir. Di mata musuh-musuh Islam tuh kada ada harganya lagi. Lihat orang kafir. Inya jalan kekawanannya kayak itu gampang. Kalau kita hendak hancur tinggal kita katik sedikit di telinga bakal hiam inya. Ayo umat Islam di akhir zaman kayak itu banyak orangnya tapi mentalnya kayak kerupuk biar banyak tapi kayak kerupuk berat lah kerupuk tuh biar setrah tetap ringan kerupuk dikacak-kacak kerokos iya aja pemputungan pina mangaras sekali dikacak kerokos. Inilah orang Islam di akhir zaman seperti buih nah ada di lautan terombang-ambing kemana-mana nang memecah belah nyaman benar. Kenapa? Melihat kelemahan kaum muslimin kayak itu. Beda sedikit bakalahi. Beda majelis bahwal. Beda paguruan kada mau akur. Banyak wayah ini nang kayak itu. Nah maka dari itu marilah kita sama-sama istiqomahkan diri menuntut ilmu. Rajin-rajin menuntut ilmu. Pokoknya sampai jadwalnya lepas nang lain ilmu dituntut dulu. Nah, imbah itu kita jaga adab lan paguruan kita, jaga akhlak lan paguruan kita, bantulah paguruan kita. Bantu paguruan tuh dibantu. Jangan tahu nuntut aja bantu udah bisa luput juga ngento. Hal jazaa'ul ihsani illal ihsan, kada ada balasan kebaikan kecuali baik juga. Guru sudah baik lan seorang baik lan paguruan dibalaslah pun paguruan. Apa hajat paguruan dikabulkan walaupun paguruan kada minta awak paham-paham. Itu guru kada minta kada awak paham-paham. Misal guru bu ucap nih, misalnya guru bu ucap
Aku aja gurunya hendak ke kawin ha. Tuh udah paham dah anak muridnya. Mun gurunya hendak kawin berarti pikirakan duit jujuran berkumpulan. Itu guru pian hendak kawin bujang kabalu kah? Mun bujang salawi mun balu 10. Pian berapa guru bisa duit? Aku aja 2,5 juta aja gurunya. Nak 7,5 juta bekungkoon. Ngerti lah bekungkoon. Bekungkoon. Udah paham lalu. Nah berkumpulan sampai 7,5 juta kan kayak itu bentuk perguruan. Gurunya lah bebini misalnya tadi. Atau gurunya misalnya maulah satu bangunan kada cukup duit. Anu aja guru kita nih bisi bangunan rasa-rasanya kada nyaman pang. Bangunan kita nih kayaknya kurang pas, kurang patut. Ayolah kita mudah-mudahan artinya kawa batajak majelis bakorinah. Nah cuma jar guru aku duit terbatas. Jakanya aku sugih aku wae sorangan. Cuma karena aku nih sugih kada tapi jua, nah maka memohon uluran tangan dari pian-pian berataan. Digini paguruan to. Digini guru maulah majelis guru berapa pian parlo guru. Majelisnya ukuran berapa, permanen kah atau kayak apa? Iya, gurunya permanen ukuran 10 kali 10. Permanen. Kawatnya berapa guru? Hitung guru. Hitung. Dia guru kawatnya 500 bilah. Nyuruh menghitung orang guru aja. Merikat dasar ngol benih guru men aku maka uyuh menghitung kan. Kepala manusia nang kayak ini. Digigini lah paguruan tuh digigini gitu. Nah, paham-paham seorang aja, paham-paham seorang kan usah gini guru bocap. Paham-paham seorang guru tuh bocap kayak ini aja nah paham dan anak murid toh. Nah, aku je guru hendak najak majelis anak murid paham dah. Karena guru aku samennya 200 sak. Karena aku batanya 2000. Itu paham seorang aja biar kada guru bapak dah. Misalang guru pengumuman saben minggu paham ya kada. Ada mengerti juga nusia nang kayak ini. Kita aja guru memerlukan bata sejumlah 10.000. Maka siapa-siapa yang ingin menyumbang bata mohon berurusan dengan panitia. Kada usah gin guru berucap kayak itu. Mun guru sudah madakan aku hendak najak majelis paham-paham je dah. Ngerti kah? Hei. Ngerti kah kada kah? Nah, kayak itu paham-paham seorang aja kayak itu nah. Paham-paham seorang kayak itu nah. Itu panjenengan nang kita paling penting tuh nah. Nah, kemudian terakhir tadi kalau kita sudah bisi guru, muliakan paguruan kita, jangan menghina paguruan orang lain. Itu rumusnya pian. Itu aja kira-kira poin yang dapat ulun sampaikan dalam kesempatan malam hari ini. Mudah-mudahan ada barokah dan manfaatnya. Mudah-mudahan majelis malam hari ini menjadi sabab dosa-dosa kita diampuni Allah. Dosa mama abah kita, guru-guru kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin muslimat. Mudah-mudahan Allah panjangkan umur kita dalam ketaatan, sehat walafiat, luas rezeki yang halal, kada lapah mencarinya. Hajat-hajat kita dikabulkan Allah, hajat dunia, hajat akhirat. Urusan kita dimudahkan Allah, urusan dunia, urusan akhirat. Mudah-mudahan kita berataan diselamatkan Allah dunia sampai akhirat. Begitu pula anak cucu kita diselamatkan dunia sampai akhirat. Mudah-mudahan kita hidup beriman, meninggal pun nanti dalam keadaan membawa iman. Amin ya rabbal alamin. Inilah yang dapat ulun sampaikan. Minta ridha, minta halal, minta maaf lawan pian-pian sabarataan. Inilah seadanya na ulun sampaikan. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka. Jadilah itu menada nang hendak nukar kalender di luar itu ulun ada membawa kalender gambarnya gambar ulun aja bang cuma ya supaya yang genang lan ulun kayak itu nah